Ацҳақәа рышәра, аҵлақәа рхырффаара, амҩа ҿықәқәа ррыцқьара уҳәа Гәылрыԥшь араион аҿы аусура еилашуеит. Ари зегьы азырхоуп акурорттә аамҭазы ауааԥсыра рыԥсшьара ибзианы ирхыргартә еиԥш. Иахьазы Кьалашәыр ацҳа инаркны Кәыдрынӡа аусура иаҿуп. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аусура иаҿуп. Иахьазы ацҳақәа рыхәҭак ршәхьеит, егьырҭ рҟны аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Ареспубликатә мҩаду аҿықәан изызҳауа аԥсаҵлақәа карҿоит, аекологиатә ԥҟарақәа инарықәыршәаны рымахәқәа хдырффоит. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷкьыԥиа иҳәоит аусурақәа еиҿкаарыла рымҩаԥгаразы техника ҷыдалеи ауааԥсыреи рыла ишеиқәшәо. Убри зегьы аусура ҳаналго, Кьалашәыр амост, ацҳа инаркны Кәыдрынӡа амҩа ҳаԥссоит, ирыцқьаны иҟаларц азыҳәан аԥхын иаҳзаауа асасцәа, Гәылрыԥшь араион иқәынхо ауаажәлар зегьы ҭагылазаашьа бзиақәа рыԥҵаразы ҳаҿуп абри аусура. Аҵлақәа еиқәаҳхо, нас ҳазахәаԥшуеит, иақәнаго аҵлақәа ҿыц еиҭаҳҳауеит. Араион аҟны уажә изҿу аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь иазгәаҭаны ирымоуп аҭыԥантәи ауааԥсыреи атуристцәеи зҭаауа амшын аԥшаҳәа ашҟа аиасра. Араҟагьы ауаҩы ишихәҭоу иԥсы ишьарц азы иҟаҵатәу рдыруеит акоммуналтә нхамҩа ахаҭарнакцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.